Sioe fawr, y brydiau cynhenid y tîm o dri sydd yn hawlio'r sylw fan hyn a dwi'n cael cwmni Elin Fflir o Brincir. Nid y gantores Elin Fflir. Fydde hwnna eitha diddorol, petai Elin Fflir gantores yma fyd yn sylwebu. Elin Fflir Williams o Brincir, fferm Nant Cyll Isaf. Yn cadw gwartheg dion Cymreig adre wrth gwrs. Ac wyt ti nawr, rwy'n gwybod Elin, yn gobeithio yn gryf, mae nhw fydd ar y brig yn dweud. A mae dan nhw dîm da war y teg, y tarw arbennig o dda yma, ac wrth gwrs y ddwy heffer gryf sydd gyda nhw. Wyt ti'n sticio at dy benderfyniad? Mae'r gwartheg dion fydd yn agos ati? Wel, ydw. Heina ydy'r rei swn i hoffi gyro, yn amlwg, gan bod yr fryd yn agos i'n halon. Mae yna dîm da fan hyn gan yr Henffordd fyd ni'n gweld nhw. Oes. Drycha ar y tîm, falle bod y tarw twtch yn fach o bosib, ond na, maen nhw'n dîm da fyd, war y teg. Y gwartheg dedd-yfnaint ni'n gweld fan hyn wedyn. Mae dîm da iawn efo nhw fyd yn does? Oes. Mae'n rhaid i ddweud, mae'r pob tîm yn tîmau da. Ia, dyn yr Angus wedyn, Aberdeen Angus. Drycha ar rhain. Ydy, mae'r Aberdeen sy'n rhoi taclus iawn chwarae teg. Y British White drws nesau iddyn nhw. A dwi'n meddwl mai hwn yw un o'r teirw gorau British White sydd wedi bod mewn tro byd. Ydy, maen nhw bryd bryn, ydy. Maen nhw yn... llawer o'n gwmpas, dim mynd. Ac am dîm fan hyn nawr te, y Byrgor na. Cadw gwartheg Byrgor ma'r beirniad, Mark 7 o Halifax. Ac i ni'n gweld cryfder y tîm yma, ond dyma nhw. Is-bencampwyr y tîm o Bîff, gwartheg yr ucheldir a'r tarw. Dych hyd y tarw na, Elin. Ydy, mae o ddipyn o'n i fel chwarae teg iddo. Dych i ni gweld hwnna'n lun gwych hwnnw fe fyna nawr. I chi gael gweld y stretch sydd yn... Un o'r teirw gorau ucheldir sydd wedi bod yma sbel, a mae'r beirniad wedi tynnu y gwartheg dion, yr Angus. Y Byrgor na'r ucheldir ymlaen, a fawr o syndod gweld y brydiau yn dod ymlaen i Elin. Dwi yn lwco'r Byrgorn. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i barhau a'u llwyddiant o hyn. A maen nhw'n... Mae gwartheg yr ucheldir yn mynd i fod yn beryg, fyd? Ydy. Le mae Darian di mynd, Elin? Ar y gwartheg dion, dwi'n meddwl. Wel, ie. Dwi am sticio fo gwartheg dion, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd o'n nghalon i efo hyn. Wyt ti'n mynd i fod y galon wyt yn sicr. Ond does dim byd yn bod ar hynny, cofia. Mae rhywbeth amdano yr hiffro dion a'r tarw. Maen nhw'n tynnu chi gadi syth. Na, wy'n cytuno â ti. Maen nhw'n dangos un yn y ddafyd, yn nhw'n dal i pen yn uchel. Dyma ni'r beirniad. Yn cerdded o gwmpas unwaith eto ac yn agos sai at ganlyniad. Dwi'n dweud o hyd, mae'n job curo buwch di. I byr neu i groesi. Na, wy'n cytuno â ti. Ond aros un o hyd a hir yw bob aros. Ond dowch nôl ato ni yn y beirniad wedi tynnu'r gwartheg dion, yr Angus, y Byrgorn a gwartheg yr ucheldir mlaen. Ac Elin Fflir Williams o Brincir gyda fi'n gwmni o hyd. Elin, fel sonio sy'n gynharach, yn ferch y gwartheg dion. Fyna mae dy galon di, ynddo fe. Ac wyt ti'n mynd gyda dy galon yn teimlo falle bod nhw'n mynd i fod ar y brig a mae dan nhw dîm arbennig, ond dim ni sy'n cael y fraint o ddewis y pencampwyr. Mae'n cerdded rownd unwaith eto tu ôl i nhw. Fydd e ddim yn hir nawr na fydd Elin. Na, fi gobeithio. Dyna'r blaen yr rhaid ar hynny dan disgwyl yn o tynnu'r chyrdion yn ei blaen. Mae'n dod nôl at y gwartheg Byrgor am dîm sydd gan nhw ac am Sioe. Maen nhw'n gael eleni yma yn Llanelwedd. Mae'n nôl gyda'r Angus. Mae gan y bryd yma dîm cryf iawn. Tîm ifanc sydd ganddyn nhw yn y bencampwriaeth yma, ynddo fe, ond... A dyna chi olygfa hwnna nawr. Wrth ni weld y dion a'r Angus yn erbyn y gilydd. Y gwartheg dion ar y chwith. Yr Aberdeen Angus ar y dde. O'ch llun chi adre. A dwi'n meddwl bod y beirniad yn barod i weid wrthon ni. Beth yw beth, felly fe wnawn ni dyweli am eiliad i glywed sylwadau y beirniad cyn i ni wybod pwy sydd wedi mynd â hi. Unwaith gan o'r meicroffon i weithio, dwi'n meddwl.
Geraint James fyna, a dyna ni. Dyma beth sydd gan y beirniad i weid. I'd like to thank the Welsh Agricultural Society for inviting me down here to judge this today. It's a great honour to be judged at such a prestigious event. Someone once said to me, do you find it hard judging? And I said, when you've got good quality cattle in front of you, there's nothing hard about it. It's just what you like to see. It's what you look for, good locomotion, a good representation of the breed type. And today, I think we've got some absolutely fantastic groups in front of us. And in a minute, I'll go around and tap out my champion and reserve. But thank you. Wel, dyna ni te, mae e'n mynd allan at i nawr ac yn mynd nôl allan i ddewis y pencampwyr. Un edrychiad ola. Mae'n edrych at y gwartheg Dion, Elin. Ydy, mae calon ni'n stymog i beri. Ydy ddi wir. Mae'n dod nôl at Byrgorn ar y Cheldir. Pwy sy'n mynd i fynd â hi fan hyn nawr, tyfed, am bencampwriaeth mae hwn di bod, am safon o wartheg. Nifer y gwartheg yn y sioe i lawr lenni, ond un peth sy'n sicr, mae'r safon dal mor gryf ag erioed. Dwi'n meddwl bod e'n mynd am yr hirgorn, dwi'n bod. Dwi'n ama dim dweud y gwir. Na, mae wedi cyrraedd heibio nhw, mae'n dod nôl at y Byrgorn. Mae'n ei pyn o waith feddwl yma safon ar y ddechrod o flaen o da. Oes. Mae e'n mwynhau y gwaith yn dweud. Maes y sioe wedi llenwi erbyn hyn. A mae e wedi mynd am y Byrgorn. O ie, pwy alladle fo hynna. Ac Elin, drycha. Y gil wobr i'r gwartheg Dion. Da iawn. Ti'n falch? Ydw, o beth, ydw. Ffyrno. Wel, ardderchog. Llongorchiadau iddyn nhw hefyd. Wel. Stori a hanner am sioe i'r bryd, i'r Byrgorn. Wrth i ni weld unwaith eto y ddwy heffer a'r tarw yma sydd gyda nhw. Wel, maen nhw'n dîm rhyfeddol. Mae rhai cyfaddau. Mae'n anodd dadle efo'r penderfyniad yn dwi. Pan wyt ti'n gweld nhw mor agos yma'n lot o lif yn hyn nawr a'r pwer sydd gan y tri yn dy fe. Ydy, mae nhw gyd ar ei filiau. Da iawn chwarae teg ydyn nhw. Pob wedi troi nhw allan ar y ddechrau chwarae teg. O, wy'n gwybod ti wrth y fodd, Elin, yn gweld y gwartheg Dion yna hefyd. A diolch i ti am dy gwmni. O, brydden, sy'n chwarae iawn. Diolch i ti. Ac ddoi fewn yn sydyn o Sky. At Esillt, a'r tîm o dri... Wel, Esillt, o'n cyfarchiadau. O, ffantastig yn yw e. Am sioe i chi gael fel bryd. Mae wedi gweithio ti mewn bryd i dechrau mewn mewn iddyn nhw. Fi'n cytuno dy ti, fi'n cytuno. Ond mae'r pwer y tri ma, rhyfeddol. Odi, mae nhw'n taro dwy hythyr gyflo a taro dwy flwydd sydd â ni yma. A mae wedi gweithio'n dda, ti'n bod. Mae chybower y ti a digon o seis y ti hefyd. Os yn union, ei llongorchiadau mor iawn. Diolch yn fawr i ti. Sioe i'w chofio i chi gyd. Ac ewn ni draw at y gwartheg Dion hefyd yn is-bencampwyr. Hel hew ychan, chi wedi wneud i to yn is-bencampwyr nawr y tîm o dri. Ie, yn hollol. Ie, mae'n coroni'r wythnos mewn ffordd iddo fi, dwi'n. Ie, a mae'r dîm da o'n blaenau ni, y short horns, a dyn ni falch bod tu ôl i'r unig de. Wythnos i'w chofio i ti ac i'r bryd. Yn hollol. Da iawn wir. Llongorchiadau boes, siwrne saff adre. Diolch i fan. Da iawn iawn.